ça, c'est le meilleur techno. Regarde la caméra. Double caméra. Sérieusement, le modèle de ce techno-là a réussi. 64 Go, 6 Go RAM, tu prends ça. Ça, c'est combien d'iPhone? Il dit, c'est tranquille pour les petits budgets. Tu prends ça, tu as ton très joli téléphone, tu n'as rien envie à quelqu'un. Beau design, couleur blanche, disponible à d'autres communications à seulement 55 000 francs. Je peux revoir le prix. C'est famille. Tu viens ton prix, tu vois, non? Tranquille.